Hacinanina harasia handalanda hisehem. Nina ne mawe ne gane berubut lipat ting laklek. Berubut di panting. Nah. Oh, jadi kalau rambut lo liatin digunting, ilmu sihir lo bakal hilang. Nah, lah. Limbat, barongsai. Hah? Ngapain lu menjarain gue di sini, ha? Mana kagak ada AC lagi di penjara. Di mana anak-anak gue? Kan gue udah bilang anak-anak lo tuh tewas kelelep di danau. Hah? Gue kagak percaya. Lu pasti berdua bersekongkol. Hah? Gue kesini minta tanda tangan lo buat ngetanda tanganin ahli waris.